Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Sehabis mudik Lebaran, biasanya ada sebagian warga nang membawa keluarganya untuk merantau ke daerah lain. Permasalahan ini pun harus diantisipasi oleh pemerintah Kota Banjarmasin supaya kada menimbulkan tingkat pengangguran di Kota Seribu Sungai ini, sehingga perlu adanya pendataan bagi warga nang ingin tinggal wan mencari pekerjaan di Banjarmasin. Sehabis mudik Lebaran, biasanya ada sebagian warga nang membawa keluarganya untuk merantau ke daerah lain. Permasalahan ini harus diantisipasi oleh pemerintah Kota Banjarmasin supaya kada menimbulkan tingkat pengangguran di Kota Seribu Sungai ini, sehingga perlu adanya pendataan bagi warga nang ingin tinggal wan mencari pekerjaan di Banjarmasin. Demikian dipadahakan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Selasa 9 Mei 2023. Selain itu, politisi Partai Gerindra ini meminta pula pada pemerintah kota untuk mendata lowongan pekerjaan yang ada di Banjarmasin agar nantinya bisa terinformasikan pada warga pendatang termasuk warga di Kota Seribu Sungai ini. Sehingga melalui informasi yang diberikan, maka mereka bisa mendapatkan peluang usaha yang sesuai dengan keahlian atau bidangnya masing-masing. Sebagai pemerintah kota agar bisa memberikan informasi-informasi kepada masyarakat kita, khususnya Kota Banjarmasin, untuk dalam hal terkait peluang usaha ataupun tempat pekerja yang ada di Kota Banjarmasin. Karena Kota Banjarmasin ini kan kota perdagangan dan jasa aja ya. Namun kita juga menyadari bahwa perlunya yang namanya peningkatan di Kota Banjarmasin untuk bisa lebih, ke depannya lebih baik lagi ya, untuk bisa memberikan peluang-peluang usaha bagi para pendatang maupun para investor yang ingin bekerja ataupun berusaha di Kota Banjarmasin. Muhammad Yamin berharap melalui pendataan peluang usaha yang dilakukan instansi terkait, maka Banjarmasin sebagai kota perdagangan wan jasa akan tumbuh dengan baik wan angka pengangguran pun bisa ditekan semaksimal mungkin. Bisa melakukan yang namanya pendataan-pendataan kembali, baik yang dari tenaga warga negara Indonesia maupun warga negara asing juga perlu didata kembali, sehingga bisa pemerintah kota memberikan informasi yang didapatkan oleh warga ataupun para pendatang yang ada di